Dostlar, selemneeriz herkezini, kim Gagauz Media YouTube kanalında. Büün kolverim Eni bakış gagauz dilindä, elbetki. Eni bakışta eni musaafir, eni işleri savaşacez kendimizä deyni açmaa. Onuştan, saygılı dostlar, siz bu proekti seversediniz, onu siiredärsediniz, da taa baalanmadıysadınız bizim kanalımıza, ozaman buyurun, baalanın. Seversediniz bizim kolverimleri, dostlarınızlan da paylaşın, çünkü bu da bizä faydalı olacek. Birkaç sekundtan sora burada studiyada işimizi çekedecez, kim dä musaafirimiz, elbetki, açıklayacez. Biz hepsimiz isteeriz, yaşamamız olsun düzgün. Biz hepsimiz isteeriz, mediţina olsun kaliteli. İsteeriz düz yollar hem pak su. İsteeriz, işimiz islää ödensin, pensiyalar olsun üüsek, işlesin kanonnar. Biz hepsimiz isteeriz, Moldova ilerlesin. Da bu bizi birleştirer. Güçlü Moldova için eni bakış. Dostlar, büün bizim studiyamızda arhimandrit, filologiya uurunda doktor Viktor Kopuşçu. Viktor Kopuşçu, arhimandrit, dil bilgilerindä doktor, çevirici, yazıcı, şair, publiţist. Çalışmak erleri: nicä çevirici Moskvadakı Bibliya çevirän institutunda 2010-2014 yıllarda hem şindi 2024 yıldan beeri çalışêr. Bilim aaraştırıcısı. Gagauziyanın Mariya Maruneviçin adına bilim aaraştırma merkezindä 2013-2016 yıllarda çalıştı. Oldu redaktor "Hakikatın sesi" gazetasında 2014-2017 yıllarda. 2019 yıldan beeri Ekumenik Patriarhatında Ankara Ortodoks topluluun baş popazı. Üürenmäk erleri: bakalavriatı başardı Lomonosovun adına Moskva devlet universitetinin Aziya hem Afrika devletleri institutunda 2014 yılda. Magistraturayı Stambul universitetindä 2014-2016 yıllar arasında geçti. Doktoranturada Türkiyedä Hacettepe universitetindä üürendi. 2024 yıldan beeri üürener bakalavriatta Ayos Sergiyin adına teologiya institutunda Parijdä. Meraklanmak sferaları: gagauz filologiyası, ayozlu yazıların gagauz dilinä çevirileri, Besarabiyanın klisä istoriyası. Zaman hayır olsun, Viktor. Hoş geldiniz bizim studiyaya. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Hristos dirildi. Akına dirildi. Saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä büün biz var nicä koyalım sizä te soruşları, angıları peydalanêr bizdä, açan aklımıza gelersiniz siz. İsteeriz dä başlamaa sizin gençliinizdän. Nicä oldu ölä, ani siz, bir genç çocuk, bitirer liţeyi Kıpçakta, Gagauziyanın bir büük küüyündä, da alêr ölä bir karar, angısı diil standart bizim gençlerä deyni. Düşüner, ani o ötää dooru gidecek üürenmää dil uurunda, ilerletmää kendi bilgilerini. Bu istoriya ölä başladı, ani benim olmadı şansım, olmadı kısmetim liţeyi bitirmää Kıpçakta. Neçin deyni bän dokuzuncu klastan sora gittim üürenmää Rusiyada manastırda. Da orada üürenirkän benim ölä aklıma geldi, beki dä özlem vardı, ölä bir özlem ana tarafıma, ana dilimä. Beni başladı çekmää gagauz dili, gagauz dilini zanaatlanmaa, çevirmää, nesaydı gagauz dilinä. Da o yıllarda üürenirkän, taa şkolayı bitirirkän, bän başladım düşünmää, neredä var nicä üürenmää gagauz dilini, gagauz filologiyasını, taa geniş türkologiyayı. Da ölä oldu, ani Rusiyadaykan bän yazıştım ilkin, telefonlaştık Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaylan. Da o bana biraz yol gösterdi. Neredä var türkologiya, o pek islää bilirdi gagauz dilini, burada Gagauziyadakı durumu, universiteti Komratta çok işlemiş, orada çok kişileri üüretmiş. Da bän sordum ona, neredä var nicä üürenmää. Da o bana söledi, ani en islää Sankt-Peterburgda var kafedra, türkologiya kafedrası, hem dä Moskvada. Da te onun nasaatına görä bän onu sesledim da hiç pişman olmadım. Bilersiniz mi, siz dediniz, ani Kıpçaktan gittiniz manastırä, Rusiya. Te o insannar, kim ani şindi ekli bizim YouTube kanalımıza da bakêrlar bu kolverimi, sanêrım, ani herkezini meraklandırêr bir soruş, cuvap bu soruşa, taa doorusu. Neçin sizi manastır yoluna, inan yoluna nasıl çıktınız? Te bu haliz dä aradan-sıradan bir iş diil, çünkü klisä bizim insannarın yaşamasında diil o kadar er, nereyi çok aylelär ya da çok uşaklar çekilerlär. Siz ne... No, o yaşta bän başladım meraklanmaa, beni başladı çekmää. Nasıl biz küçüktän dä hepsimiz vaatiz olêrız, ara-sıra gideriz kliseyä. Ama bezbelli o yaşta, dokuzuncu klasa kadar, sekizinci, dokuzuncu klasta bir şey, nesä uyandı benim içimdä, bän bilmeerim, yok nicä onu açıklayım, neydi o. Hem dä benim batüm Rusiyada üürenärdi seminariyada. Da onun, var nicä demää, onun yardımınnan, onun aracılıınnan bän üürendim, ani var ölä, var nicä üürenmää ötää dooru manastırda. Ölä olêr, ani sizin aylenizdän iki kardaş klise izmetçisi büün. Da, da. İ dä te şindi olêr, ani siz üürenersiniz, başarêrsınız orada universiteti, da sora neçin kalmêêrsınız orada ilerletmää kendinizi bu uurda? Neçin alêrsınız karar, ani lääzım dönmää geeri Gagauziyaya? Orada üürenirkän, taa institutta üürenirkän, Pötr Afanasyeviç Çebotar, onun teklifinä görä, Gagauziyada vardı bilim merkezi, ama onu diiştirdilär, oldu kendi başına bir kurum, kendi başına merkez. Orayı lääzımdı kişi. Vardı orada temalar, proektlär. O bana teklif etti dä bän orada taa üürenirkän başladım uzaktan işlemää. Da 4 yıl işledim bilim merkezindä. Ama universiteti bitirdiynän sıra geldi seçmää, açan magistratura, neredä var nicä geçmää, yapmaa magistraturayı. Bän türkologiya kafedrasında üürenärdim. Elbetki, türk dili bizim birinci dilimizdi, öbür dillär dä vardı, öbür türk dilleri dä. Da bän ozaman ölä karar aldım, ani en ii olacek, en doorusu ilerletmää magistraturayı türk dilindä Türkiyedä. Da onun için bän girdim Stambulda universitetä magistraturaya. Da te ozamandan beeri orada kaldım, Stambulda kaldım. Sora da peydalandı bir ideya doktor dissertaţiyasını da yapmaa. Sora da doktoranturada genä bitirdiynän 2 yıl magistratura bitärkän genä sıra, soru çıktı, ani lääzım ilerletmää temayı. Da ozaman uje seçtim artık Ankarayı, Ankarada doktorantura yapmaa. Aha, biz Lena Födorovnaylan dün, hazırlanarkan sizinnän bu buluşmaya, açıkladık, ani sizin dissertaţiyanız pek interes, meraklı bir iş, neçinki ani dilinin ne kadar vokalları uzun, onnarı aaraştırmışsınız, ölä mi? Biraz var nicä açıklayasınız. Bu bir dalıydı, ölä, aaraştırmanın, zerä taa çok siz yazdınız lafetmäk dili için, sizdä Kıpçakta lafetmäk dili için yazdınız, bu da onun bir bölümüydü. Dooru. İlk başlangıç, baştan ölä vardı ideya bendä, ani Gagauziyanın küülerindä gezip toplamaa, kasabalarından insannarı yazmaa, te nicä insannar lafederlär. İnsannar, angıları şkolada üürenmemiş gagauz dilini, angıları televizordan, gazetalardan beki bilmeerlär literatura dilini, te nasıl onnar evdä lafederlär, yaşlı insannar, büük yaşta insannar, onnarın dilini bakmaa da ne var o gagauz dilindä, konuşma dili türkçä. Nicä insannar lafeder, lafedilän dil. Ama bän gördüm, ani o büük olacek, çok büük tema, onnarı lääzım olacek karşılaştırmaa. Çok, material da çok olacek. Onun için aldım, örnek olarak aldım sade Kıpçak küüyünü. 9 mu 10 kişiyi mi bän yazdım. Onnarı sora tekstä geçirdim. Onnarın sölediklerini, annattıklarını. Ama orada insan lafedärkän orada yok virgül, orada yok nokta. Orada insan, bu dil, lafedilän dil, o işleer kendi kanonnarına görä, kendi zakonnarına görä. Da onu aaraştırmaa deyni lääzım biraz başka türlü yaklaşmaa. Orada yok norma. Te insan nasıl sölemiş, o ölä dä, o ölä dä var. Dooru, yannış orada yok nicä bakmaa, ani nicä şkolada bizi üürettilär, ani bu dooru, bu yannış, bölä lääzım yazmaa. Uzun iki A mı yazmaa, iki U mu yazmaa, burada ölä yok. Te insan nasıl sölemiş, ölä dä var. Da o aaraştırmacının funkţiyası, aaraştırmacının davası, işi onnarı çözmää da annatmaa, ne var. Te bu bir parçasıydı. Ne çözdünüz? Ne önemli sizä deyni, da, ne gördünüz? Bän gördüm, ani dilin, deyecez ki, fonetikayı aldıynan, fonologiyayı aldıynan, hepsi ne lafedilän dildä var, onnar girmeer bizim yazılı dilä, literatura dilinä. Neçin deyni lafedilän dil taa çeşit-çeşit. Orada taa Ölä dä var nicä olsun, bölä dä var nicä olsun. Variant var, çok variant. Bu her uurda, hem fonologiyada bir erdä biraz uzun söleerlär, öbür erdä yot başta var, öbür erdä h var, öbür erdä h düşer. Siz küülerdä isteersiniz sölemää, bir küüdä ölä, bir küüyün içindä dä. A, bir küüyün içindä dä. Bir küüyün içindä dä var nicä diişilsin. Bir insanın da var nicä diişilsin. Eski insannar, yaşlı insannar şindiki zamana kimär kerä yor kullanêrlar. Kıpçakta var, ama başka erdä bän işitmedim bunu. Bu te biter, uje o insannar, kimi bän yazdım, çoyu artık rahmetli oldu, onnar artık kalmadı. Ama bendä tekstlerdä var, videoda da var, o yazılı tekstlerdä dä var. Onnar o bir kerä deer, hasret çekiyorduk ya da hasret çekiyor, öbürsü deer çeker. Bir kişi dä 10 minut içindä lafedärkän dä bir insanda var nicä onnar diişilsin. Siz o kadar meraklı işlär şindi annadêrsınız da bän, nicä bir dil üüredicisi, isteerim bunnarlan tanışmaa. Siz tiparladınız mı, çıktı mı sizin bu dissertaţiyanız nicä bir monografiya, var nicä mi onu okumaa? Çıkmadı, ama o var internettä. Bän onu var nicä bir erä asayım, maasuz olsun, ama o, Türkiyedä ölä sistema var, ani hepsi dissertaţiyalar, magister dissertaţiyaları hem doktor dissertaţiyaları var saytta, onnar hepsicii açık orada. Ama düşünmediniz mi bir kiyat olarak çıkarmaa? Taa elim diimedi, nicä deerlär. Beki gelecek sırası. Gagauziyadan bölä bir teklif bilim merkezindän sizä olmadı mı, ani sizin dissertaţiyanızı bir kiyat çıkarsınnar? Çünkü bilim merkezindä büün Gagauziyada var para bölä işlär için. Ne zaman taa gelmedi, ama beki gelecek, beki gelecek. O zaman bu kolverindä. Buradan bizim bu teklifimizi işitsinnär da bu işi dä yapsınnar. Zerä gerçektän bu çok meraklı işlär. Dissertaţiya türkçä, beki onu var, beki lääzım olacek onu çevirmää ya rusça, ya gagauzça. Yani taa insan annaşsın, nicä deyni o terminnär, filologiya terminneri hepsini annamayacek. Ama ne meraklı bana geler, ani siz bir küüyün içindä dissertaţiyayı kökleştirdiniz bir küüyä. Bir küüyün insannarı nasıl lafederlär gagauzça, meraklı. Bän bu gidiyorlar, geliyorlar, bän sade Kıpçakta işittiydim. Acaba başka erlerdä dä var mı Gagauziyada? Peki şindi kalmadı, ama ileri varmış. Moşkovun açtıynan tekstlerini 100 yıl geeri, 20. asirin çeketmesindä, orada da varmış, ama te o geçiş, Moşkovun zamanında geçiş. Eskidän yor kullanırmışlar, sora başlamış er, gider, geler. Da o Moşkovun zamanında ölä dä var, bölä dä var. A şindi bizim vakıtta artık kalmadı, var nicä sölemää. Ama literatura dili şansora heptän dä paklêêr da, literatura dilinin başka kanonnarı hem dä başka niyetleri. O lääzım olsun standart, hepsi bir takım yazsın, bir takım lafetsin da bir insana biri-birini annasın. Ama halk arasında, halk aazında, halk dilindä ölä yok o standartlar. Bilersiniz, siz dediniz onun için, ani yok vakıdım bu işi yapmaa, da nicä bir kiyat çıksın. Bän dä Ksenofon dün lafedärkän dedim, bilersiniz, bän dä bir taraftan bakêrım sizin çalışmanıza da, bana tölä geler, nesä benzerlik bän gördüm Mihail Çakirin yaşamasından. Mihail Çakir dä pek çok çevirdi klisä kiyatlarını gagauz dilinä. Mihail Çakir başladı çıkarmaa gazetayı Hakikatın sesi, angısını bu adda gazeta çıkardınız sora siz dä. O da aaraştırdı bizim istoriyamızı, siz klisä istoriyasını taa çok aaraştırdınız. O da bana tölä bir benzerlik göründü. Siz onun yaşamasını da aaraştırdınız. Acaba o sizä bir örnek mi oldu yaşamanızda? Elbetki, elbetki. Bän açan başladım meraklanmaa, ilgi göstermää çevirilerä, dua çevirmää gagauz dilinä başka. Evangeliyi hazırlardık o zaman. Bän yoktu nasıl Mihail Çakirin yaşamasını aaraştırmadan, görmedän alayım onun çevirilerini dä kullanayım. Neçin deyni onnarı annamaa deyni lääzım üürenmää taa geniştän. Onun ölä başladım bu işä. Da elbetki oldu bana bir örnek. Neçin deyni o zamannar gagauzların arasında ilk kişi, bir kişi var nicä sölemää, çok yıllar, 50, 60, 80 yıl içindä, o zamannar başka ölä kişi çıkmamış, ikinci Mihail Çakir çıkmamış. O ne ekmiş, ne toomları, onnar sora çıkmışlar. Dionis Tanasoglu, onun yanındakı insannar, Nikolay Babaoglu, Karaçoban, onnar büümüşlär te o tarlada, neyi hazırlamış Mihail Çakir. Ne gözäl fikir. Da elbetki, elbetki o bana deyni her kerä örnekti. Angı temalar ona deyni meraklıydı. Ani onda var ölä bir laf, bilersiniz, hepsi biler onu. Var umut, ani gagauzların kulturası gidecek islää. Çok optimist o zamannar için bir bakış, yaklaşım. Şindi baksak bu fikirin büünkü durumuna? Mihail Çakirin fikiri büünkü durumda. Büün kalksa da, büün baksa, bizdä gagauzlarda pek çok deerlär, of, o kalksa da görsä. Var ölä bir laf, ani yaşamakta ne taa ii olmaa, optimist mi, pesimist mi? Da kimisi deer, ani taa ii olmaa pesimist. Ölä mi? Neçin? Açan sän deyecän, ani pesimist bakışı söleyecän, bakacan, ani olacek prost, ilerdä bir şey islää olmayacek. Eer halizdän ölä olursaydı, sän bir şey kaybetmeyecän. Sän artık hazırsın. Gücenmeyecän. Sän hazırsın. Sän bilerdin, ani olacek, nesä prost olacek, ölä dä oldu. Nicä vardı bir nesä, genä bir laf, gagauzça: giderim прямо, görerim яма, dedim, упаду, ölä dä oldu. Vot, beklärseydin, ani nesä prost olacek da o olursaydı, ölä dä oldu. Ama olursaydı islää, sän sevinecän, mutlu olacan. Ani gerçekleşmedi senin plannarın. Optimist bakışı. Ama optimist olursaydın, optimist olduunnan, var nicä demää, 50%, ani olacek o optimizm, senin bakışın gerçekleşecek, dooru çıkacek, aslıya çıkacek. Ama taa çok kerä olêr, ani o çıkmêêr aslıya da insan gücener. O zaman taa ellerini dä brakêr, umudu da keser. Aha, ama filosofiyalı bir bakış. Şindi şaşıracez birazcık. Taa ii optimist mi olalım, pesimist mi? Düşünmää çekedelim. Viktor, bilersiniz mi, bän çok sıra okarkana sizin peetlerinizi, burada da kiyat gevrek, dün Lena Födorovna gevrek dedii zaman, nelär sade geçmedi aklımızdan gevrek okuduunnan. Bakın, biz gagauzlar bir laf, bir lafın dolayında o kadar çok süret çıkêr. Ama açtıınnan bu kiyadı, gördüünän, nesoy siz yazdınız, siiredicilerä dä teklif ederiz, mutlak bulsunnar da okusunnar, kim ani ilgilener gagauz dilinnän. Acaba bölä derin fikirli işleri burada bulêrız? Bölä dä bir gözäl, küçücük, kıvrak, hem dä pek ilin bir ad gevrek. Neçin gevrek? Görersiniz, ani orada resimdä kapında var kiyadın gevrek. Gevrek. Tatlı imek. Tatlı. Bir taraftan gevrek peetlär, bir yandan, ani onnarın bu nışannık olarak geçer. Kıtırdêr, nicä gevrek kıtırdêr, peetlär dä ölä kıtırdêr. Hem dä onnar lääzım gevrek gibi kolay olsun, ilin olsun. İnsan onnarı okusun, nicä gevrek iyer sansın. Bu kiyadınız için lafedärkän istärdim te bölä bir iş açıklamaa. Burada siz yazêrsınız ön sözdä, ani dört gözlän beklersiniz kritika kendi yaratmalarınıza. Beklersiniz kritika. Büünkü günnerdä insan kritikayı pek zor kableder, pek aar geler, ufak ta bir şey söleselär, siz dä kritika beklersiniz. Neçin? Neçin deyni bän bilerim, ani orada var nesaydı, beki görämedim bän, beki kaçırdım, beki yannışlık. Birkaç erdä bän sora buldum teknik yannışlık. Bir erdä virgül kaçırılmış, bir erdä bukva kaçırılmış. Beki rifma kimi erdä uymamış, diil dooru. Bän bilerim, ama hepsi yannışları insan yok nicä görsün, annasın. Ama başka bir bakış bir taraftan olursaydı, ona sölärseydi, onun olacek kolayı doorutsun onu. Ama açan insan kapalı kritikaya, da istämeer kabletmää, işitmää bir şeycik bu taraftan, kritika tarafından, o insan yok ozaman kolaylıı da onnarı doorutmaa. O yannışlık ölä dä kalacek. Yannışlık öteyä dooru gidecek, büüyecek, büüyecek, büüyecek da var nicä etişsin ölä büük uurlara, ani sora olacek absurd gibi. Siz söleersiniz şindi kendi bakışınız için, nicä kiyada bakêrsınız, ani var kusurlar da siz bekleersiniz, ani kritikanın yardımınnan bu kusurları var nicä bana deyni bu taraftan örnek hep aklımda Pötr Moysin lafları. Açan o radioda o programası vardı, götürürdü onu da, bitkidä sölärdi nomer, radionun nomerini. Kim isteer maana bulmaa ya da methetmää, te bizim nomerimiz. Bilersiniz, Pötr Moysidä dä vardı bölä bir pek gözäl bir becermäk, gözäl şaka sölemää. Hem arif o şakalar, hem gözäl, hem dä ilin, hem dä yoktu nicä onun lafını annamayasın. Ölä açık söledi, ani bän neçin istedim sormaa, dediniz kritika, ama asıldan da kritikayı kabletmää insan, büün cümnedä çoyu işlär olêrlar ondan, ani insannar, biz çoyumuz pek kapalıyız kritikaya. Acaba nedän bu çekiler, nicä siz düşünersiniz? Bizim cümnä, insan kapanêr kritikaya, beki dä korkêr kritikadan, istämeer. Ona nesaydı sölesinnär. Ondan, ani çok kerä geler negativ, yannış kritika. Sade karalamaa insanı, sade bozmaa onun işini. köstek koymaa, bu, bölä neetlän dä var, çok var. Elbetki var yaşamamızda. Da insan her kerä bulamêêr kendisindä ölä bir kuvet, ani ayırmaa bu kritikayı biri-birindän. Da te o kara kritika, ani geler, nicä deerlär, kim çamur atêr. Sade karalamaa deyni, bataklamaa deyni. İnsan bilirseydi, ani o ne yapêr dooru, o ona engel etmeyecek, o ona yapışmayacek o çamur. Ama insan te o neyi var nicä diiştirsin, neyi var nicä doorutsun, o pozitiv kritikayı alacek, diiştirecek, doorudacek, da onun taa işi taa gözäl olacek, taa ileri gidecek. Hadi geçirelim şindi praktikaya bir işi. Te siz yazdınız bir kiyat. Sizä açêr telefon, dostunuz mu, kimsey dä, belli diil, bir insan, nesä. Da söleer o kadar çok işlär, siz bozulacınız, moraliniz bozulacek, halınız bozulacek, bekim atılacınız bu kiyattan. Bu da kritika, kirli kritika. Elbetki, forması baalı, o ne formada yapılacek. İnsan onu annadırsaydı, ani onu var nicä düzeltmää, o başka bir forma. Ama insan yazarsaydı ya da nesä derseydi, ani prost bu, onu var nicä atmaa, ölä yazdı, argumentsiz yazdı prost, ne yapacınız? Bir şey yapmayacek. Alacınız kiyadı da çıkaracınız mı onu? Deyeceniz, bän o zaman yannış bir iş yaptım. Нет, o, bu bölä kritika gelirseydi, o gösterer onu, ani ya o insan annamêêr, yok annaması, ya da o bileräk bot, nicä şindi çok populär oldu, bot olarak savaşêr çamur atmaa. İnsan lääzım hazır olsun ölä komentariyalara ya da ölä kritikaya, ani varsaydı orada fayda bir şey, onu alsın da düzeltsin. Ama görürseydi, ani orada gider ölä bir neetlän ataka, bataklamak, ona hiç, nicä deerlär, dikkate almasın. Sizdä var mı dayanıklık? Sizin içinizdä dayanıklık, neylän kuvetlendirersiniz bu dayanıklıı? Herbir insan tutamêêr bu dayanıklıı kendi içindä. Bana ölä geler. Var insannar, angılarının bakışı bana deyni önemli. Da angılarına bän var nicä sorayım, ekspert deyelim, herbir uurda var kendi ekspertlär. Bän ona var nicä sorayım, halizdän mi bu ölä osa diil mi? Da onun bakışı bana deyni önemli. O derseydi, ani bu, burada bir şey yok. Orayı ne kadar istärseydiler var nicä negativ kritika yapsınnar. Siz kendinizi bozmêêrsınız. Bilersiniz, bän düşündüm onun için, ani sizdä var taa bir kiyat, biz gösterdik sade bir kiyat, Eksenfia Födorovna gösterdi, ama var taa bir kiyat, angısın genä pek gözäl, genä gagauzluun özündän çekilän bir ad, kauk. Burada girer annatmalar. Bän sanêrım, ani te bu tema, angısını biz şindi sizinnän kaldırdık, öbür eni kiyadınızda, annatmalar kiyadında, genä satira uurunda var nicä açıklansın, ölä diil mi? Zerä bän baktım, ani sizin hepsi annatmalarınız, onnar bizim yaşamamızdan alınmış. Burada var deputatları da seçmäk, burada var gagauz dilin probleması da pek gözäl uurda kaldırılêr, primarların da işi kaldırılêr bu annatmalarda. O üzerä sanêrım, ani temada nicä kabletmää kritikayı, var nicä genä olsun nicä bir fikir, angısı için var nicä yazasınız eni bir yaratmayı. Ama soruşum bunda. Neçin siz ayırdınız satirayı, bu kolaylıı yazmaa deyni annatmalarınızı? Var ölä bir şaka, laf. Yani bizi bu dünnedä, bizi bu toprakta iki iş sade tutêr ayakta. Biri saa ayaamız, biri dä sol ayaamız. Ne kadar dooru. Onu diiştirdiynän var nicä sölemää, ani bu iki ayaktan biri satira hem yumor duygusu. Biraz da ironiya olmalı. Saalıklı, ironiya. Onnar insanı tutabiler ayakta. Bana deyni, bän çok okudum Aziz Nesin, türk literaturasında var Aziz Nesin. O üç büük satirik adlardan biri. Türkiyedä? Da, Türkiyedä, türk literaturasında. Var başka kişilerdä, bak, her literaturada var. Rus literaturasında da var, gagauz literaturasında da var avtorlar. Dmitriy Karaçobanın çok var ölä annatmaları, derin fikirli, Çebotarin var, çok derin. Bana kalsın, önemli işleri, derin işleri en uygun formada var nicä annatmaa bölä bundan aşırı. Bu stildä, bu janrada. Hepsi mi annêêr o satirayı? Orası başka, orası, nicä deerlär, annayana sivrisinek dä saz, annamayana davul zurna az. Ne kadar da düüsän kulaanda, kafasında düüsän. Söleyin bunu taa bir sıra, ne kadar gözäl bu fikir. Annayana sivrisinek dä saz, annamayana davul zurna az. Onun dolayında düüsän dä, zurna da çalsan, o annamayacek, işitmeyecek. Bilersiniz mi, biraz da geçelim lafetmää, dediniz, ani Moskvada bulunarkana siz Pötr Çebotarin teklifinnän işlediniz, 4 yıl sıra vardı. Siz ne yaptınız? Çevirmeklärlän mi zanaatlandınız? Bilim merkezindä çevirmeklerdän taa zeedä vardı plan. Benim orada çıktı birkaç kiyadım. Mihail Çakir için kiyat da onun içindäydi. Var o kiyatlar, olmalı bizim, bir taraf vardı, Çakirlärlän baalı. Mihail Çakir için çıktı. Bu kiyat mı? Bu gagauzça çıktı, onun rusçası da var. Dmitriy Çakir için çıktı kiyat. Vardı, tabii ki, elbetki, statyalar, konferenţiyalara statyalar. Hem dä benim o temalar, neyi bän işledim, nelär uurunda çalıştım institutta, filologiya, adlar, leksikologiya, gagauz leksikologiyası, gagauzların tradiţional imäk adları, rubaların adları, onnar da çıktı bu Bendä sora bir soruş, bu merkezin içindä çalışarkan, gördünüz mü siz nesoysa problemaları, ne lääzım yapmaa da gagauz dili dä taa ii ilerlesin, bilim olarak, istoriyada aaraştırmalar, ne etişmeer büünkü gündä deyni bu işleri taa efektiv yapmaa? Aaraştırma organizaţiyasının, kurumun işi aaraştırmak, bilim yapmak, bilimnän zanaatlanmak. Bilim adamı, bilim insanı, onun işi, nicä biz taa ileri lafettik, dili aaraştırarkan, o lääzım bir şey buldu mu, onu yazdırsın, onu yazsın, ne var orada, ne yok orada. Korusun. Onun diil işi standart, koymaa standart, ani bu dooru, bu yannış. Gerçek filologiya, deyecez ki, filologiya lafı nedän geler? Ondan geler, ani ileri, 1000 yıl geeri taa, 2000 yıl geeri filologlar işlämişlär tekstlärlän. Taa sora klasiçeskaya filologiya ortaya çıkêr. Açan insannar alêrlar bir eski bir tekst, da onu savaşêrlar annamaa, onu çevirmää, ona komentariy yazmaa. Bu filologların işi. Üüretmä kiyatlarını uşaklara deyni, şkollara deyni yapmaa, materiallar, didaktikalar, onnar pedagogların işi. Dil bilim merkezi. Dil bilim adamlarının. Onun için bän yaşamamda bunnarı yok yaptım. Bän bilmeerim bu işi nasıl yapılêr. Bilim adamlarının, insannarının işi aaraştırmaa, bulmaa, te var bir tema. Açıklamaa. Açıklamaa. Te o temalar, angıları önemli, angıları, bu temalar açıklandıynan pedagoglar ya da metodistlär ya da başka insannar, kim hazırlêêr öbür kiyatları, var nicä buradan alsınnar, kullansınnar. İkärlä istoriyada. İstoriya kiyatlarını yazmaa deyni ilkin lääzım gelsin istoriklär, bilim adamları, aaraştırsınnar, bulsunnar, çıkarsınnar üzä, komentariya versinnär. Az etmeer sade bulmaa. Nicä arheologlar buldular bir taş, ama biz ne ondan annayacez? Onu lääzım annatmaa, ne o, ne zamandan, neçin o burada. İkärlä istorik tä bir dokument buldusaydı arhivdä, ona taa çok lääzım yazsın komentariya, açıklasın onu. Da ondan sora öbürlär alaceklar, yapaceklar üürenmäk kiyadı, şkola kiyadı. Bän sizi pek islää annêêrım bu uurda. İsteersiniz sölemää, biraz karışık orada durumnar bizim merkezimizdä bu uurda. Ama neçin deyni, Gagauziyada yok başka ölä bir kurum, kim yapsın, isteerdim sizä sölemää, ani yok başka ölä bir kurum. Sözlükleri kim hazırlasın, kim şkolalara deyni istoriya kiyatlarını hazırlasın, gagauz halkının kulturası, adetleri. Buna iisik bizdä ölä çıkêr. Da, çıkêr, lääzım olsun taa geniş struktura, angısında olsun ölä dä bölüm, bölä dä bölüm olsun. Üüredicilär dä, te siz pek islää sölediniz, bilim adamı ne var nicä yapsın, ne yok nicä yapsın. Üüredici dä yok nicä bu, hep o vakıt üüretsin uşakları şkolada, hem aaraştırsın, da gitsin kendisi dä aaraştırsın, bulsun, dooru. Çıkêr, bizim te bu küçük Gagauziyamızda, ne kadar küçük tä olmasa, bu strukturalar taa geniş lääzım olsunnar, onnarın belli olsun funkţiyaları, da bu işleri bizim erimizä hep o kadar kimsey yapmayacek. Bunu lääzım yapalım biz kendimiz. Bän yok nasıl lafetmeyelim, bana kalsa, dua kiyadı için. Bän bunu, bu diil olmalı bir kiyat, var bölä dua kiyatları, bilersiniz mi? Bän dä ne zamansa Bibliya gagauz dilindä uşaklara deyni hem dä büüklerä bän seslendirdiydim. Bu Vasilisa Grajdanın proektiydi, başka insannarın da. Bän pek şaştıydım o zaman, ani Ne kadar gözäl gagauz dilindä çevirili Bibliya uşaklara deyni dä, büüklerä deyni dä. Onu Pötr Çebotar, Pötr Çebotar onu çevirdi. Da, da, Pötr Çebotar, taa bir kimseydi vardı, onun yanında, tutmêêrım aklımda şindi. Onu çevirmişlär dä, bän o zaman şaştıydım, ani o kadar gözäl gagauz dili. Çok sıra da bizim cümnedä var nicä işitmää, ani gagauz dilindä yok o kadar laf, ne kadar lääzım, ani çevirmää. Var mı sizin cuvabınız bölä işlerä? Bän var nicä ölä söleyim, kendi çalışmalarımdan, kendi görgümdän, ani Bibliyayı çevirmää deyni gagauzlarda var o kadar laf. Etecek. Bibliya etärsä dä, o zaman başka erlä, işlerä nedän etmesin? Siz zamandaş işleri beki söleersiniz. Eni işlär, elbetki, tehnologiya gider, kosmos var, türlü laflar, türlü terminnär, türlü işlär, matematika, fizika, matematika, fizika, angılarını biz annamêêrız, orada var ölä. Ama şindi biz işleeriz, Pötr Afanasyeviç dä, bän dä şindi Psaltiri çevireriz sıraylan. Eni Baalantı, Новый Завет, o çıktı artık çoktan gagauz dilinä, şindiki gagauz dilinä çevirildi. Şindi parça-parça çeviriler Eski Baalantı, o da çıkacek gagauzça. Eter mi laf? Eter laf. Siz bölä işbirliindä bulunêrsınız, dooru annadım? Birkaç sıra dediniz, ani Pötr Çebotarlan işleersiniz. Var nasıl geçelim o soruşlara, angıları, ani baalı, kiyatlar çıkêr, baalantılar eni mi, eski mi olêrlar, ama kullanılêr mı onnar kliselerdä? Kliselerdä kullanılêr. Var nicä söleyim, ani bizim klisedä Kıpçakta taa vardı bir kiyatçık, altı psalmalık, çoktan, o 10 yıldan zeedä çıkardı genä Bibliyayı çevirän institut. Bän onu hazırladıydım. Da o taa ozaman diildi basılı, diildi tiparlı. Te ozamandan beeri okuyêrlar bizdä klisedä. Sora başka tekstlär, başka parçalar, slujbanın, bilmeerim kaç proţenti, ama bir parçası, 20 proţent mi, 25 proţent mi gagauzça olêr. Başka erlerdä bän bilmeerim ne kadar, kaç proţent, beki bir erdä taa zeedä, bir erdä taa az. Ama var insannarda, insannar isteer bunu. Taa, hep taa insannar, büük insannar, kim geler kliseyä, onnar isteerlär gagauzça. Beki dä sade büük. Bän dä, Eksen Födorovna, istedim. Açan bän gagauz dilindä bir molitvayı, bän molitva, Eksen Födorovna, bizdä yok Çeşmäküündä molitva demeerlär, sade dua. Dua. Bizdä Avdarmada molitva, bu laf ta geçer, dua da geçer. Bän açan gagauz dilindä okuyêrım, sansın o bana taa yakın geler. Ani annêêrsın herbir lafımı, hem dä te bu Eni Baalantıyı okudum ilk sıra gagauz dilindä. Okumadıydım onu rus dilindä, okudum ilk sıra gagauz dilindä. Ama bän bir işä istedim çekmää sizin dikkatınızı, bizim siiredicilerin dikkatını, ani hem bu kiyat, hem dä gazeta, angısını siz çıkarardınız, o Hakikatın sesi, siz onu yapardınız iki variant. O vardı sizdä hem latinitsada, hem kirilitsada. Neçin ozaman ölä karar aldıydınız? Bu, sanêrım, ani zor bir işti çıkarmaa hep o gazetayı ya da hep o kiyadı iki versiyada, iki variantta. Birisi latinitsada, birisi kirilitsada. Şindi insan, nasıl, o insannardan ölä geldi. Te açan biz bir kiyatçık çıkardık, öbür kiyatçıı çıkardık, tekstleri. Yaşlı insannar deerdilär, ani biz bilmeeriz latinitsayı okumaa. Bukvaları zor ya da pek zor okumaa. Biz sınaştık kirilitsada. Da, olursa kirilitsada okuyacez. Da, insannar okusun deyni, sade okusun deyni çevirirdik. Boş-boşuna çıkarmamaa. Hem latinitsada, hem kirilitsada ölä insannara deyni. Soruş te bu soy, ani bölä adıydı o ilk gazeta, angısını çekettiydi çıkarmaa Mihail Çekir. Neçin siz hep o adı kullandınız, diiştirmediniz? Neçin deyni gazetanın konţepţiyası, fikiri öläydi, nicä Mihail Çekir nicä onu çeketti çıkarmaa. O taa çok din, klisä, istoriya içindi. Onun için bu gazeta oldu nicä ilk Mihail Çekirin Hakikatın sesi gazetasının devamı. Geçti te aradan. Şindi meraklı bir iş. 80 yıl geçti, ama sora 4 yıl biz genä onu yaşattık. Şindi genä yok. Yaşadamadık. Neçin yaşadamadınız? Ama meraklı bir gazetaydı, pek meraklı. Neçin deyni, insan yok, para yok. Neçin deyni onnar hepsi yapılırdı az paraylan. Hem dä insannar, kim katılırdılar o gazetaya, onnar da parasız işlärdilär. Şindi ne fikirä biz geleriz? Var avtonomiyamız. İnan içi, inançlı insannar için ayoz işleri yazmaa, okumaa, okutmaa, taa doorusu, işletmää, onnara da paramız yok. Ozaman bekim burada nesä yannışlık var. Bän utandım te şindi bu studiyada oturarkan. Para var, ama para başka işlerä var. Bilersiniz mi, nedän utanêrım, te şindi burada bunu şindi işiderim da annadım, ani Mihail Çeker düşünmüş, yapmış bu gazetanın konţepţiyasını, ne kadar varmış kuvedi çıkartmış. Sora bir büük yıl sıra vardı, hiç kimsey bilmemiş, bakmamış. Sora siz çıkartmışsınız bu ideyayı, 4 yıl gazeta çıkmış, sora genä çıkmadı. Bu da bir diil ani isiklik, ama ayıp, aslısında da utancak geler, ani bunu bekim lääzım yaşadalım. Buradan bir soruş. Hem onnara, kim bakêr şindi bizi gagauz dilindä, kim işidärsä dä, bän sanêrım, ani te hepsimiz toplansak, gagauzlar, Mihail Çakirin izindän, izlerindän, işlerindän gelän bir ii bir neet, gazeta yapmaa da insannara etiştirtmää ayoz sesleri, ne biz gagauzlar bilä toplanıp da yapamayacez mı? Bana kalsa, yapacez. Beki danışmadınız, sormadınız, var mı kolaylık finans tarafından desteklemää, Bän uzaktan o gazetayı çıkarırdım uzaktan. Onun için zor, logistikası da zor. Elbetki, bu işleri lääzım burada olmaa erindä da hepsi insannarlan birebir bulup lafetmää, annatmaa, ani onnar bu önemli. Ama ileridä biri çıkarsaydı da alırsaydı bu yükü üstünä, bän hazırım, ne var bilgim, ne var kuvedim, yanında olmaa. Kim sırtına alacek. Lääzım bölä bir insan. Herbir işi lääzım götürsün bir insan, kim ani güçlü tutunup da alacek. Hadi bakalım, bekim biz dä aaraştıracez, hepsimiz gagauzlar. Düşünelim, ne var nasıl yapalım da Hakikatın sesi, angısını yaratmış Mihail Çakir, ilerledelim, çıkaralım. Viktor, bizdä var bir rubrika bu proektimizdä. İnsannar deerlär, söleerlär, ani. Kısa soruşlar, sizdän dä isteyecez kısa cuvapları. Bilersiniz, siz yumor, satiraylan dostsunuz. Bölä dä var nasıl olsun cuvaplar. Hadi bakalım, dostlar. Burada Eni bakış programası. Biz Elena Karamitlan hem Viktor Kopuşuylan burada studiyadayız. Ötää dooru da rubrikamız İnsannar söleerlär, ani. İnsannar söleerlär, ani büünkü gündä klisä dä böler insannarı. Böler. Da. Klisä lääzım birleştirsin insannarı. Da. İnsan bunu duyêr. Eer bölä insan sölärseydi, demäk, insanın içindä var o annayış, ani klisä diil lääzım ayırsın, bölsün insannarı. O lääzım birleştirsin. Burada var iki çıkış. İnsannarda varsaydı ölä istemäk, ozaman insannar lääzım yapsınnar ölä, ani klisä birleştirsin. Beklämesinnär, bölecek mi, bölmeyecek mi, birleştirecek mi, birleştirmeyecek mi? Ozaman insan da lääzım kendini ölä götürsün, ani bu soruş çözülsün, bu problema ortadan kalksın. İkinci soruş. İnsannar söleerlär, ani inanmêêrlar popazlara, da bunun için gitmeerlär kliseyä. Bu kär ölä argument, nicä biri sölärseydi, insan sölärseydi, ani insan inanmêêr doktorlara da gitmeer ilaçlanmaa, gitmeer bolniţaya. Kär ölä. İnsan lääzım bilsin, neçin gider kliseyä. İnsan gidärseydi orayı popaz için kliseyä, ani popazın sesi gözälmiş, o pek islää annadırmış, nesaydı pek bilmäm ne yaparmış, islää işlär yaparmış. O yannış yaklaşım, yannış neet. İnsan gider kliseyä diil popaza, Allaha. Bunu insan koyarsaydı kafasına dooru, o, bunnar çözülecek ozaman, öbür problemalar da çözülecek. İnsannar söleerlär, ani onnarın uşaklarına roman dili taa pek lääzımnı, ne kadar gagauz dili. Olmalı ölä. Şindiki zamanda baktıynan, ne soy uura biz geldik. İnsannar sorêr, ne yapacam, ne yapacam bän gagauz dilini, uşaklar ne yapacek gagauz dilini? Uşaklar açan bir yandan bilmeyecek roman dilini, da bilecek gagauz dilini, küüdän ne çıkacek? Bir er çıkamayacek. İnsannar, uşaklar lääzım bilsin, gagauz dilini dä bilsin, roman dilini dä bilsin, ingiliz dilini dä bilsin. Roman dilini bilecek. Moldovadan nereyi başka gidecek? Romıniya sadece. İngiliz dilini dä lääzım bilsinnär. Bütün dünnä lääzım olsun açık bizä. Diil sade bizim küüyü Kişinöva kadar ya da Moldova açık olsun. Bütün dünnä lääzım açık olsun. Onun için lääzım hepsi dilleri bilmää. Gagauz dilini neçin lääzım bilmää? Gagauz dilini lääzım bilmää. Onun için, ani biz geeri şindi dönärseydik o soruşa, ani insanın içindä lääzım olsun bir öz. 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 Gagauz dili verer ona o özü. Açan insan kendisini tanıdêr başka erdä, ani o gagauz da bilmeer gagauz dilini, onda demäk o öz yok. Ya yok, ya da pek yufka. Vot, var ölä işlär yaşamamızda, angılarının faydası beki yok praktikada, yaşamakta. Onnar bizä para getirmeyecek, bilmäm ne getirmeyecek, ama onnar kuracek bizim özümüzü. Gagauz dili bunnardan biri. Açan insanın saalam olacek, saalıklı özü, o kazanacek para da, öbür işi dä yapacek, başarılı olacek. Ama yoksaydı o özü, o öbürlär zor olacek. Bän sanêrım, biz bu soruşu pek çok sıra sorduk, ama bölä bir gözäl cuvap, bu hepsinä bir örnek olsun. Gerçektän gagauz dili o bizim özümüz, damarımızda, kanımızda, fikirimizdä. Sade bu instrumenti lääzım dooru kullanalım. Taa bir soruş var. İnsannar söleerlär, ani büünkü globalizaţiya dönemindä kurtarmaa gagauz dilini kaybelmektän yok nicä. Büünkü tehnologiyaları kullanarak var nicä kurtarmaa. Onu var nicä yazmaa, audio, video, kiyatları yazmaa, kuralları yazmaa. Şindi var yapay zekâ türkçesi, rusçası искусственный интеллект. Angısı var nicä üüretsin dili, artık üürediciyä dä diil lääzım, kiyat ta diil lääzım, sän onunnan var nicä lafedä-lafedä üürenäsin. Şindi o kadar çok tehnologiya, o kadar çok kolaylık, ani kaybetmää gagauz dilini, ani te yarın kalacek fit, hiç kimsey lafetmesin gagauzça, hepsi kaybelsin. O lääzım, biz etişelim o uura, bän bilmeerim, ne yapalım, ne soy absurda kadar etişelim. Ani, bilmeerim, sanêrım, ani pek zor bunu yapmaa, ama bilmeerim, becerebilecez mi biz bunu? Absurd bizim dolayımızda o kadar çok, ama sevinmeli iş, ani yok nicä dili kaybetmää, bölä fikirä geleriz. Yok nicä kaybelsin dil. Çünkü tehnologiyalar yardım ederlär ona. Şindiki vakıtta yok nicä. Olaydı 100 yıl geeri ya da taa ileri vardı nicä, neçin deyni çok ölä dil var. Türkiyedä var ölä bir mezar taşı, angısında yazılı adamın ölüm datası. Da o data sayılêr, ani o dilin ölüm datası. Neçin deyni o adam bitki adam, angısı lafedermiş o dili, unuttum dilin adını, ubıhça, ubıh dili. O Kavkaz dillerindän bir dil. Da o kalmıştı bitki, kim lafedärdi o dili. Da o dil, açan adam ölmüş, dil dä onunnan barabar gitmiş. Onunnan bilä ölmüş. Biz bilmeeriz, ne zaman dillär duuêr, ama var nicä üürenelim, ne zaman dil öldü. Ama bu çoktandı, çok yıl geeri. Ama gagauz dilini bu duruma deyni düşürmää deyni, bän bilmeerim, ne lääzım yapmaa, ne kadar savaşmaa çok. İnsannar söleerlär, ani gagauz dili fukaarä bir dil. Dillär yok nicä olsun fukaarä ya da zengin. Dillär ozaman zengin, açan onnar kullanılêr, açan onnar genişleer, açan onnarda var nicä annatmaa türlü-türlü işleri, açan onnarın var kendi terminologiyası, kendi lafları, açan onnarda çok var literatura, var nicä yazmaa türlü-türlü ideyaları, türlü işleri, ozaman dil zengin. Var nicä sölemää, ani bir dildä çok laf, öbüründä taa az laf sözlüktä. Ama onu da var nicä diiştirmää. Var türlü sposoblar, türlü metodlar, yollar, nasıl zenginleştirmää sözlüü. Almaa, yapmaa, eni laf kurmaa, türlü-türlü. Sade lääzım olsun istemäk, açan var o istemäk, da lääzım kurmaa eni terminologiya, eni laflar, onnar yapılêr. Bu diil ölä iş, ani te verilmiş, kimä saydı verilmiş gözäl dil, zengin dil, kimä saydı verilmiş fukaarä dil. Diil ölä. Bir insanın da sizin diliniz var nicä zengin olsun, benim dilim var nicä fukaarä olsun. Ama bir, siz dä gagauzça lafedersiniz, bän dä gagauzça, ya da rusça, siz dä rusça lafedersiniz, bän dä rusça lafederim, ama siz 10 bin laf, 50 bin laf bilä kullanêrsınız. Bän 1000 laflan etinerim. Onun için bu, bän istediynän kendi dilimi geliştirmää, zenginleştirmää, var nicä bunu yapayım. Ozaman taa bir soruş var. İnsannar söleerlär, ani avtonomiya ilerlämeer, neçinki Kişinöv engel eder. Avtonomiya ilerlämeer, neçin deyni bizim insan, te bu 35 yıl içindä, 90-cı yıllardan ya da taa ileri 80-ci yılların bitkisindän şindiyä kadar annamadı, kimiz biz, neyiz biz, neredän biz geldik hem nereyi biz gideriz. Bu kadar mı? Bunnar, bu soruşlar insanın özünü oluşturêr. Te biz ani dedik, neçin lääzım üürenmää gagauz dilini. Ani insanın içindä olsun öz. Bir toplumun, bir halkın içindä dä lääzım olsun öz. O özü kurmaa deyni, yapmaa deyni yok farkı. Uşak mı olsun, büük mü olsun, halk mı olsun, bir uşaa büütmää deyni, ona lääzım üüretmää, bulsun, aarasın bunnara cuvap. Kimim bän, neredän bän geldim hem nereyi giderim? Üç soruş. Üç soruş. Onnar temel soruşlar. İnsanın, kişiliin temel soruşları. Gagauziyada da olacek düzgünnük, hem olacek usluluk, hem hepsi olacek islää ozaman, açan insannar, beki diil herbir insan, beki deyelim ki, onnar kim kararları alêr, onnar bence az olsun proţent, 1%, 2%, 10%, açan onnar bulacek bunnara soruş. Cuvap. Cuvap. Bu soruşlara cuvap bulacek. Düşünerseniz, büünkü günä kadar bu soruşlara yok cuvaplar. Onnar açıklanmadı. Kaldırıldı mı acaba? Kaldırıldı. Bän sayêrım, ani o inteligenţiya, o bizim yazıcılar, onnar açan toplanardılar, konuşardılar, lafedärdilär, türlü akıntılar vardı. Bunnar hep o kadar konuşulurdu. Te ozamannar vardı bu annayış. Ozaman geldi, ani biz gagauzlarız, çekettilär aaramaa istoriyayı, neredän biz geldik, neyiz biz, kimiz biz. Ama sora bu kesildi. Kesildi. Başka soruşlar çıktı önä. Ve bu öz soruşlar basıldı. Bunnar açan çözülecek, ozaman öbürlär dä kolay olacek. Ama bunnar yokkana biz varınca büün burayı, yarın öbür tarafa, lüzgär o yandan esecek, bu yandan esecek, fidan, angısında yok kaavi kökleri ya da bir direk, angısına onu baalasın, o sallanacek lüzgerdä. 10 yıl varınca sallansın, 100 yıl varınca sallansın. Ama sallana-sallana varınca kırılsın da. Varınca kırılsın da, onu varınca gelip kırsın da biri. Maasuz da varınca kırsın da. Öz lääzım, öz. Özü lääzım işletmää. Da, hem bitki soruşumuz bizim bu rubrikamızda. İnsannar söleerlär, ani ruh zenginnii dünnedä ipranêr. Ruh zenginnii yok nicä ipransın. Neçin deyni o genä dönä-dönä biz buna geleriz. Onca te o öz. O ya var, ya yok. A, ölä. İnsanda varsaydı, var. Yoksaydı, yok. İnsan varınca onun imitaţiyasını yapsın. Ani varmış gibi göstersin. Şiretlik ortaya çıkêr. Ya kendisini savaşêr insan çok kerä aldatmaa, insan diil o kadar başkasını gösteriş için savaşêr nesä aldatmaa, ne kadar kendisini. Taa çok insan savaşêr kendisini aldatmaa. Ölä mi? Ölä. Neçin ölä düşünersiniz? İnsan savaşêr kendisinä nesaydı göstermää, açan yok o öz, savaşêr kendisini inandırmaa neyäsaydı. Bu zararlı mı? Zararlı. Onun için dä yok o ruh zenginnii. Ama insanda varsaydı o ruh zenginnii, o özü, onu yok nicä bozmaa, yok nicä yufkalatmaa, yok nicä fukaaralaştırmaa. Şindi çıkêr, ani söledin sä birkaç sıra burada bitki fikirleri açıklarkana, dedin sä, ani istoriya, kök, öz. Bän çok sıra görerim, siz Feysbukta koyêrsınız portretleri eskidän. Ya sizin isimnarınız, ya da ayleniz, ya da başka resimneri görerim dä, varsa nicä te birkaç portret ayırdıydık, bilmeerim, hazır mı onnar. Ne sizä deyni bu portretlär eskidän? Siz aaraştırêrsınız mı? Ne verer, neçin bunu yapêrsınız? Bän açan başladım aaramaa Çakirleri, Mihail Çakiri, onun soyunu, onnarın aacını, sora merak ettim, çekettim sormaa kendi soyumu da. Da aaraştıra, aaraştıra etiştim ilk kişiyä kadar, kim gelmiş Besarabiyaya, da te ondan bu yana dooru edi-sekiz soy var. Bu bunun ooluymuş, bu bunun ooluymuş. Buldunuz hepsini? Buldum. Ne gözäl. Ne bu sizä verer, te bu aaraştırmaklar? O verer te o cuvap o soruşa, kimim bän? Neçin deyni sän açan bilersin edi kuşak, nicä deerlär, edi boy, kendi istoriyanı, soyunu. neredän gelmişlär, nereyi gitmişlär, ne iş yapmışlar, kim varmış orada, ne brakmış onnar, nesoy onnarın harakterleriymiş. Çok informaţiya kalmamış artık, insan tutmêêrlar aklında dädusunu, dädusunu, dädusunu. Ama var portretlär, eski portretlär, var nicä bizä çok iş annatsın. İnsanın üzü kaldısaydı, dädusunun, taa eski portretlär, insanın üzü dä var nicä annatsın çok iş. Onun için bän bunnarı o kadar meraklandım, ani başladım başkasının da portretlerini toplamaa, koymaa, ani internettä onnarın uşakları, unukaları, onnarın yakınnarı, senseleleri dä görsün, bilsin, üürensin. Siz ne açıkladınız sizä deyni eni sizin soyunuz için? Ne andaymış, kimmiş hem dä neylän zanaatlanarmış sizin dädularınız, däduların däduları? Onnar çiftçiymiş. Gelmişlär, elbetki, nicä dä hepsi gagauzlar, ilkin geçerlär Prut deresini, konêrlar, taa Besarabiya taa diil kanı Rus imperiyasında, burada gider, cenk gider. Onnar ilkin orayı erleşerlär, orada boyarlar. Orası da Osman imperiyası topraklar, onnara baalı. Ama var, herbir topraan var kendi saabisi dä, boyarlar, insannar, bizim insannar gelerlär dä orada işleerlär onnara. Ödeerlär ya bereketi toplayıp, ya da birkaç gün işleerlär te, birkaç gün kendisinä, birkaç gün onun tarlasında, boyarın. Nicä güncü. Dooru. Ama sora 1812-dä, açan biter cenk, bu iki derenin arasındakı toprak geçer Rusiye imperiyasına, onun üülen tarafında nogayları boşaldêrlar, yollêêrlar. Burası kalêr boş, toloka. Burası olêr devletin topraa. Ozaman ve deerlär, ani gelin dä buraya erleşin. Burada yok boyar, burada diil lääzım işlemää boyara. Hem sizä verecez kolaylık, lgota 50 yıl. Da bizim gagauzlar gelerlär o küülerdän, te, ani şindi Kantemir, Löva rayonnarı, Prut tarafında erlerdän geçerlär burayı. Bizim soyumuzun da ilk kurucusu Tano Çolak. Onnar gitmişlär Dimitrovkaya, ani Ukraina tarafında büünkü gündä. Orada kalmış. Onun oolu Kalçu, o geçmiş Tatar-Kıpçaa. Bilmeerim taa neçin, ne sebebä görä. Beki orada toprak etişmemiş. 1825-inci yılda. Da burada evlenmiş Kıpçakta. Da bizim Kıpçakta yarısı, kopuşçuların yarısı gider onun soyundan. Ama vardı mı popaz ayledä? Yoktu. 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 Bu 200 yılda, te bu 200 yılın içindä siz batünuzlan oldunuz iki kişi bu soydan, kim izmet eder klisedä. Hadi ozaman girelim biraz da klise temasına. Siz bitki-bitkiyä dä büün bileriz hem dä hodullanêrız, bän kendim için söleyim, biz Lena Födorovnaylan bu fikiri paylaştık dün dä, büün dä, ne kadar islää, ani aramızda var bölä dä insannar. Siz arhimandritsiniz. Ama bu, biz bekim az bileriz klisenin işleri için bu uurda, ama bizä geler, ani bu pek üüsek bir, nicä demää gagauz dilindä, san. San. Rusça. Arhimandrit olmaa deyni. Uur. Uur, nicä uur. Aaraştıra, aaraştıra, şindi bulêrız, ani bizim dildä hepsi var, ama o lafları bilmeeriz deyni kullanmêêrız. Bak, ne gözäl laf, uur. Bu uura deyni arhimandrit etiştiniz. Nasıl bu oldu? Kısadan hem dä biraz açıklayın. Ne verer sizä klise, inan hem dä izmet etmäk kliseyä sizä deyni? Başlayacam bitkidän, izin verärseydiniz. Ne verer? Te genä o özä dönä-dönä geleriz. Verer te o özü. İnsanın özünü yardım eder kurmaa dooru, dooru formada. Nasıl oldu bu? Bän açan İstanbula gittim üürenmää magistraturada. Taa sora magistraturayı bitirdiynän orada kaldım doktoranturada üürenmää. Bizim orada var rusların, gagauzların, öbür devletlerin dä vatandaşlarının toplandıı, geldii klisä. Bän baştan beeri hep oradaydım, o klisedäydim. Da orası, orada o bizim topluluk, o klisä gittikçä hep başladı büümää, taa zeedä insan gelmää. Da lääzım oldu orayı taa bir popaz, yardımcı. Da ozaman patriarhlan biz tanıştık, lafettik, o beni tanıyardı artık. O, geldi ölä teklif, ani lääzım bizä burayı taa bir kişi. Da 2019-uncu yılda oldu benim hiratoniyim, ilkin diyakon, bir aydan sora da popaz. Sora da 1,5 yıldan sora sanırım, patriarh verer ölä uur, arhimandrit uuru, oradakı, İstanbuldakı kurallara görä veriler stavros, te bu patriarhın verdii Ayasofyanın içindä eski makettän alıp onu yapêrlar. Bu patriarhın verdii, altında onun var monogramması patriarhın. Biz Varfolomey patriarhı söleeriz. Varfolomey, patriarh Varfolomey. Da o ölä bir, kimä veriler bu uur? Popazlar var, evli popaz hem evli olmayan popaz, monah popaz. Sade monah popazlara. Evli popazlar olêr protoierey, deyni Mihail Çakir. O da bir uur. Popaz, ilkin olêr popaz, sora taa üüsää kaldırılêr. Bu taraftan da kim diil evli, kim yalnız manastırda monah da olêr popaz, onnar sora olêr arhimandrit. Arhimandritlerdän dä ayırılêrlar episkoplar. Sora var nicä ayırsınnar, var nicä ayırmasınnar, ama açan ayırêrlar, seçim olêr, episkop, mitropolit, arhiepiskop, onnarı ayırêrlar arhimandritlerdän, kim diil evli. Bizdä var birkaç portret. Bu bizim kilsä İstanbulda. Bu Andrey Pervozvannıy adına. Ayoz Andrey, da, Apostol Andrey kilsesi, beş katlı yapının, evin üst katında. İstanbulda bu. Üstündä, İstanbulda, Karaköydä. Siz büün dä izmet edersiniz bu klisedä. Angı insannar, gagauzlar, Moldovadan çıkan insannar, kim ani Kazançta bulunêrlar, bekim yaşı, onnar mı geler bu kliseyä osa? Çok var. Slujbalar slavca, slavän dilindä, hepsi lafeder rusça. Kim biler rusça, Moldovadan da, Rusiyadan da, Ukrainadan da, Belorusiyadan da, Gruziyadan da, karışık. Biz ayırmayız insannarı, kim angı devlettän gelmiş, kimdä ne soy pasport. Bu bir. İkinci dä, lafetmeeriz politikayı. Ölä bizim kuralımız. Ani kimin ne soy var görüşleri, politika görüşleri, onnarı var nicä lafetsin, tartışsın başka erdä, evdä, başka var, başka erlär, neredä lafetmää politikayı. Ama nicä siz duyêrsınız kendinizi? Önemli diil, angı politikayı. Aha. Erli mi, başka yabancı politikayı mı, ama klisedä yok politika. Annadık. Nicä duyêrsınız siz kendinizi, nicä bir pravoslav klisesi İstanbulda, ölä bir büük kasabada, angısında taa çok, nu, başka din geçerli, nicä siz kendinizi duyêrsınız? Var mı nesoysa zorluklar, osa annaşêrsınız gözäl mi? İslää annaşêrız. İstanbulda var patriarhiya, ekumenik patriarhiya, hepsi ortodoks kliselär oraya baalı. Tabii, elbetki, çoyu grekçä, grek dilindä slujbalar gider. Var iki klisä, neredä slavän dilindä, var bulgar dilindä, var rumın dilindä, şindi açıldı gruzin dilindä, gruzinnerä deyni, ukrain dilindä. Dolayımızda bizim çoyu, elbetki, musulmannar, ama onnar hepsicii, çoyu deyelim, may her kerä saygılı, saygı göstererlär, hem dä merak da duyêrlar, meraklı da, nasıl ölä te sizdä burada slujbalar geçer, var gelerlär, onnar da mum isteerlär yakmaa, dua etmää, var ayazma, neredä çöşmelär akêr su, onnara deerlär grekçä, türkçä ayazma. Ayazma. Onnar gelerlär orayı su almaa, orada dua etmää, Panayia deerlär, Meryem Ana, ona gelerlär, dua ederlär. İstanbul çok kulturalı, çok dinni, orada diil sade greklär, ortodokslar orada var, armännar, başka var, katoliklär var, çıfıtlar var. Onnarın azaldı sayıları, ama bunnar hep eskidän varmış. Da bu insannar hep ölä üürenmişlär bilä yaşamaa, ani biri-birini baarışmamaa, biri-birini buumamaa, yolmamaa saçlarını, saygı göstermää. Nicä deyni bän açan sizä saygı gösterecäm, siz dä bana o zaman saygı göstereceniz. Gözäl, pek gözäl. Bilersiniz mi, bän te seslärkän sizi düşündüm, klisedä izmet etmää bu bir, ikinci dä ayırmaa monah yolunu. Neçin monah yolunu ayırdınız? Bu soruş, bunun cuvabı taa yok. Bu soruşun cuvabı bilmeerim. Ölä oldu. Bu kararınızlan raat mı yaşêêrsınız? Raat. Şindiyä kadar pişman olmadım. Pişman olduunnan, acaba, bu bekim bölä bir yaşamaktan soruş, ama pişman olduunnan sıradan yaşamaya dönmää var nicä? Var nicä, ozaman popazlıı brakêrsın. Bölä mi? Kurallara görä. Evet, dooru. Ama şindi te bu popazlık izmetinizdä, klisä izmetinizdä kalêr mı vakıt dilä, osa şansora dili bir tarafa koydunuz da taa çok klisä işlerinnän zanaatlanêrsınız? Çok dilä pek kalmêêr. Neçin deyni var klisenin işleri, var taa üürenmäk işleri, var ya istoriya, ya genealogiya, ya arhivlerdän nesaydı savaşêrım aaraştırmaa. Kimär kerä olêr ölä, ani lääzım çevirmää nesaydı ya da redaktura yapmaa, kär bilim merkezindän dä kimär kerä geler, ya da Pötr Afanasyeviç, o çok işi var, bitirämeer nesaydı, bän ona yardım ederim, ama pek az. Çok, çok vakıt ayıramêêrım. A baksak şindi, te bu sölediniz dä, benim kulaama dokundu bu fikir. Deersiniz, ani siz annaşmışsınız o insannarlan, kim geler sizin kliseyä, Ayoz Andrey klisesinä İstanbulda, ani burada politika lafedilmeer. Ne yazık, ama bizim kliselerdä ölä çıkêr kimär sıra, işideriz insannardan, ani politika lafediler. Bu taa çok dooru mu, osa taa çok yannış mı? Bu yannış. Elbetki yannış, neçin deyni politika için dooru politika. Biz politika deerkän var, onun çok maanası var. Nicä annamaa, ani politika o nesaydı prost iş, te kirli. Dooru politika. Herbir politika o kasabanın yaşaması, polis grek dilindän. Da o te nicä yaşayacek bizim kasaba, nicä yaşayacek bizim devlet, nicä biz yaşayacez, o da islää iş, onu lääzım düşünmää, onu lääzım lafetmää. Ama onun var başka eri. Angı eri? Greklerdä var bölä meydannar, agora, neredä insannar toplanêrlar da tartışêrlar bu konu ya da seçim yapêrlar, kim olacek, kim kalacek, kim ne yapacek. Burada var halk topluşu deyelim, bizä aldıynan, Gagauziyaya aldıynan var devlet kurumnarı, primariya var, partiyalar var, nicä olsun orada debatlar, angı partiya, angı kimi ayırmaa, kimi seslemää, kimi seslämemää. Bu lääzım olsun. Bu demokratik toplumda bu islää bir şey, lääzım olsun. Ama klisedä yok nicä olsun, neçin deyni klisä lääzım olsun açık hepsinä. Sän bu partiyadan mı, bu partiyadan mı? Sizä gelärsä dä, te bir problemaylan, yaşamaktan problemaylan, baalı te onunnan, ani var dooruluksuzluk, da te o ararsa bir çıkış, sizä danışarsa bu yardım için, siz nicä yapêrsınız ölä, ani politikaya da girmemää, nicä deersiniz, ama yardımcı da olmaa insana? Biz var nicä yardım edelim insana, elbetki, kendi kuvedimizä görä. Eer varsaydı onun bir zorluu, nesaydı, Ama bu diil politika. Diil politika. Kendi insana adres olarak, te bir insanın var probleması, nesaydı ona yardım etmää. Ama demää politika, ani bu partiya islää, bu partiya prost, bu programa islää, bölä islää, bu prost. O ama biz gördük tä ölä, kestim lafınızı, ama ne sordum, çünkü biz göreriz tä bölä işleri, açan kliselerin içindä politikacılar kendi dä danışmalarını yapêrlar. Ya da vardı ölä, açan, sölämeyecez kim, önemli diil. Önemli, ani bu işlär olêrlar, ani popaz danışêr, bu diil dä Gagauziyadan, ama genä dä pravoslav damarından, dalından, klisesindän popaz danışêr, ani lääzım te bu politikacı ses vermää. Bu işlär birazcık te ölä sansın yannış gelerlär. Acaba dooru mu bölä bakış? Çünkü kliseyä insan gider, aradan-sıradan insan neçin gider kliseyä? Hadi buna da cuvap verelim buradan. Benim cuvabım bölä. Kliseyä insan gider, dediiniz gibi baştan, Allahlan buluşmaa, Allahın evini saymaa, orada dua etmää, kendi canına bir parça usluluk mu, raatlık mı bulmaa, kendi fikirlerinnän kalmaa. Da bunu kesärseydi bir kesä dä sölärseydi, ani bizä geldi te bu politikacı, bizä geldi te bu politikacı, sanki bu o kadar bir ters geler bir iş. Ama bu yaşamamızda var, acaba neçin? Neçin deyni, onnar bakmêêrlar bir adım ileri, iki adım ileri, üç adım ileri. Te kim bunu yapêr? Onnar kimlär? Popazlar mı? Klisedä kim kararı, kim bu kararı alêr? Bän bilmeerim, o popaz kendisi mi, beki onun var üstündä kat-kat izin verdilär, beki yolladılar, beki o da istämeer. pek yok, ama dediysaydılar ona, ani te bu kandidat gelecek, onu sän karşıla da insannar görsün, ani o senin yanında patredä mi çıkacek, nesaydı, ani bölä agitaţiya deyelim ki. Ölä dä var nicä olsun. Bu agitaţiya olêr ölä. Onnar sanêrlar, ani o partiyadan ya da o kuvetlärlän bölä işbirlii yaptıynan onnar nesaydı kazanacek şindi. Kısa zamanda. Ama onnar düşünmeer, ani onnar kaybedecek taa çok uzun zamanda. Dediiniz gibi, nicä deyni insannar bir kerä görecek ölä, iki kerä görecek ölä. İnsannar deyecek, o zaman bän yok nicä gideyim bunnara, bu popaza ya da bu kliseyä yok nicä gideyim. Bu bozêr, büün orada bu popaz, yarın başkası olacek, o yarın olmayacek, ama o bozêr kliseyi. Hem dä insanın inanmasını, çürüder insanın inanmasını kliseyä. Hep Moldovada deerlär, ani insannar pek çok, en çok institut, angısına inanêr insannar, klisä. Ama o göreriz, ani gittikçä azalêr, gittikçä azalêr. Neçin azalêr? Bu sebeplerdän, bu da onnardan biri. A bilersiniz mi, isteerim göstermää, siiredicilär dä görsün, te var birkaç patret bulduk, siz, hem dä Varfolomey patriarhlan. Вселенский, gagauzça deyni, angı lafı kullanacez? Ekumenik, o uluslararası, halklararası, ekumenik patriarh. Te burada görersiniz, siz Varfolomeyin yanındaysınız. Bän tutêrım aklımda, 2019-da dediniz, ani bu sanı kablettiniz. Bän tutêrım aklımda, açan bän dä o insannarın arasındaydım, kim sizä Feysbuktan yazdı: "Kutlêêrım. Sevinerim, kutlêêrım." Bu iki lafı yazdıydım o zaman. Da pek çok bana da geldi mesaj, ani kimi kutlêêrsınız, neçin kutlêêrsınız. Afedin, ani bän buradan şindi açıklêêrım, ama bana kalsa, ani bu soruş da önemli, bilelim hem dä annayalım, ne var burada. O zaman popazlar buradan, diil sade Gagauziyadan, ama kim biler, kim tanıyêr sizi, söledilär, ani bu yannış bir yol, bu Вселенский patriarh o diil bizim klisedän, diil dooru yoldan gitti boba Viktor. Birazcık var nicä açıklayasınız, bu perdenin ardında ne var? Bu perdenin ardında var politika. Ortodoks klisesi bir klisä. Bütün dünnedä var bir klisä, onun başı Hristos. Deyni Hristos apostollarına brakmış, üüretmiş. Apostollar da daalmışlar bütün dünneyä. Da bizim kliselär, ortodoks kliselär çekiler apostollardan. Herbir devletin içindä var, deyecez ki, bu klisenin parçaları. Te bu burada bir klisä, burada bir klisä. Onnarın içindä, te bu 15 klisenin içindä birinci erdä, birinci sırada durêr İstanbuldaki ekumenik patriarh. Şindi insannar var nicä bu klisedän öbür kliseyä geçsinnär. Siz açan gidersiniz Rusiyaya, gidersiniz Ukraynaya, başka erä gidersiniz klisä, onnar hepsi ortodoks klisesi, bir klisä, bir klisä. Ama politika sebeplerindän çıktı kavga da Moskva patriarhı tek taraflı, kendi tarafından ayırıldı, ayırdı kendisini öbür patriarhlardan, ekumenik patriarhtan. Onu anmêêr, onu kabletmeer. İstoriyada bölä vardır oldu ileriki vakıtlarda. Buna dener shizma, raskol. Öbür bütün ortodoks dünnesi kableder, sayêr, ani o birinci patriarh, sade Moskva patriarhı kabletmeer onu. Neçin? Neçin deyni politika sebeplerindän. Ukraynada ne oldu? Ama bu kliseylän hiç baalı diil. Politika başka, ayırı, klisä işleri lääzım ayırı olsun. Geri dönüş var mı acaba? Var dönüş. Her kerä var geri dönüş. Sade lääzım azalacek, açan politika gradusu düşecek, düzelecek. Genä hepsicii birleşecek. Ama şindi ne var bu problema, o kliseylän hiç baalı diil. Politika mı yaptı kendi işini? Buna, bu fikirimi isteersiniz açıklamaa. Benim dä geldi aklıma şindi, baştan Lena Födorovna dedi dä, okuyalım bir dä Peytişkada, sizdä var Feysbukta bölä işlär. Politikaya baalı. Politika düünü. Ani gözäl ad hem dä, düün, politika düünü. Komşunun inää kaybetmiş südünü. Siz bunu yazêrsınız. Saygılı seyircilär, bu Viktor Kopuşunun, Peytişkacı. Onu var nicä bulasınız Feysbukta. Komşunun inää kaybetmiş südünü. Şaş-beş ettirmiş onu politika düünü. Aaçlıkta kalmış zavalıcık buzaa, partiya dayamamış sırtını kazaa. Kaşıyêr sırtını o yanı, bu yanı. Sade yok kim kaşısın halkın sırtını. Kazıklar birleşti, şen dünnä dolay, birliktä kaşınmaa oldu taa kolay. Saadıçlar, koltuklar, hepsi sırada. Sade halka er kalmadı sofrada. Sade küsülü durêr harmanda kazık. Gençlerä kısmet, salt halka yazık. Ne durêr bu peetin ardında? Her kerä bölä olmêêr mı? Ani geler biri, bir partiya ya da kimsey dä bir annadêr, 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 ani hepsi olacek islää, düzeceklär türlü işlär, altın bayırlar kuraceklar, akacek derelerdä süt, bilmeerim, bal akacek, ballı süt akacek. Ama sora her kerä çıkêr, ani bitkidä yalan söledilär, aldattılar halkı. Her kerä çıkêr, ani bitkidä halka yazık. Büünkü gündä durumnara bakêrsınız mı? Bir göz ne olêr Gagauziyada, ne düşünersiniz? Hep bu durum var mı, ne bu şiirdä yazılı? Var, Ekklesiast kiyadında, Bibliyada eski baalantıda, o yazêr ölä avtor, o tekstin avtoru, ani güneş altında ya da er üzündä, toprakta eni hiçbir şey yok. Ne vardı, o da olacek. Burada da şindi ne var, onnar hep vardı, hep dä olacek. Ama insan lääzım ayırsın. Ayırsın da görsün situaţiyanın özünü. Ne olêr dolayında. Kolay iş mi? Zor iş. O diil kolay. Bu pek zor. Nicä bunu yapmaa? Bunda soruş. O yıllarlan, o geler küçüktän taa uşakta, onu açan üüredersin uşaa da, o büüyer dä, o düşüner bunnarı, nasıl analiz yapmaa, nasıl görmää. Bir insannar var nicä gelsinnär bizä sölesinnär gözäl laf, tatlı laf. Ama lääzım bakalım onun ardından ne vardı, işlerinä bakalım. Sade laflarına inanmayalım. İnsan gözäl lafedärsä dä, ama işleri başka türlüseydi, yannışsaydı, biz neyä inanırız? Biz lääzım işlerinä bakalım. Ama ölä olêr, sansın biz hep kapalı gözlän seçeriz. Zerä ayırêrız, ayırêrız. Nicä diil çoktan okuduk bir pek käämil dört sıralık, onda yazmıştı bizim bir vatandaşımız Çadırdan, ismini, Kseniya Födorovna, söleyiniz. Te bu lafları, ani 30 yıl oldu seçeriz, Rusev, Rusev. 30 yıl oldu seçeriz başkan, ama başkan hep tä yok. Besbelli bu 30-35 yıl çok az bir dönem. Pek az mı? İnsan için lääzım, beki 100 yıl geçsin, beki 200 yıl geçsin. Ani, ama bakarsaydık demokratiya toplumlarına, Amerikaya bakarsak, o, ya da başka devletlerä, Evropa devletlerinä bakarsaydık, orada 30 yılda olmadı. Bu uura onnar gelmedilär. Onnar 100 yıllan baarıştılar, düüştülär, biri-birini öldürdülär. Da sora geldilär buna, bu fikirä, bölä, bu standartlara. Biz dä isteeriz 30 yılda atlamaa birinci klastan dokuzuncu, 12. klasa. Siz optimist bakêrsınız, ani bu 30 yıl, yannışlıklar çok var. En önemli, bekim, sizin esabınızça, dooru mu annêêrım sizi, ani bu kadar yıl az da, bekim, başka demokratiyalar, başka devletlär deersiniz, demokratiya aaradılar, buldular hem dä geldilär üzlärlän yıldan sora. Bekim bu o fikirä geler, ani önümüzdä taa vakıt var, hepsi islää, ama lääzım kuşku olmaa bekim. Lääzım çıkışları nesä yapmaa bu 30 yılın içindä. Yapmarsaydık çıkış, insan lääzım çıkış yapsın bir yıldan da. İnsan kendi tarlasını, deyecez ki, işleer, o bir yıl işlediseydi bölä, yaptısaydı da çıkmadısaydı ona bereket, toplamadısaydı, o lääzım çıkış yapsın bir yılda da, beklämesin 30 yıl. Hep o yannışlıı, hep o yannışlıı yaparsaydı 30 yıl, o açlıktan ölecek. Bilersiniz mi, kimi devletlerdä beki vardı 100 dä yıl denemää ölä, denemää bölä. Bizim gagauzlara, bölä bir küçük halka, bizim erimizdä, bana kalsa, yok o kadar çok yıl hem o kadar çok vakıt. Biz lääzım... Allah biler, Elena Födorovna, biz bilmeeriz ne kadar. O dooru, Allah biler, Allah biler. Ama genä dä, te biz göreriz, ani gagauz dili taa az başladı kullanılmaa. Bu var nicä gelsin, getirsin ona, ani biz nicä bir halk ta taa da pek azalêrız. Te o öz, angısı için siz sölediniz, o inceleer. Öz inceldikçä, sora o olsa da pek incecikkän genä bizi lüzgär sallêêr o tarafa ya da bu tarafa. Ama bunun, optimist bakarsaydık bu duruma, bunun var pozitiv tarafı da. O insannar, kim biler gagauz dilini, deyecez ki, ya da kim speţialist, onnar azaldıynan, ozaman herbirinin kıymeti taa da çok olêr, taa da artêr. A, bak, ne gözäl bulmuşsunuz. Bilersiniz mi, bän taa bir iş gördüydüm Feysbukta da, bir portret, etiusu lafedelim şindi. Siz bulmuşsunuz kendinizä, kimseydä bunu görmedim, sade sizdä bölä iş görerim, ani bir süret, obraz deyelim rus dilindä, angısını çıkarttınız. Nicä bän annêêrım, da siz etiusun adından kendi fikirlerinizi etiusa verersiniz da yazêrsınız onun adından. Bu sizä neçin lääzım? Bakın, te bunu, bu portreti gördüydüm, bu resim, elbetki. Bu resimi gördüktän baktım, ani bölä işleri koyêrsınız, kendi fikirlerinizi yazêrsınız. Ne isteersiniz sölemää etiuslan insannara? O ki artık kendi başına yaşêêr. Etius, o personaj. Kendi başına. Elbetki, elbetki, o diil halizdän personaj, insan diil, halizdän kişi. Ama çok yıl oldu, yaşaya-yaşaya o büüdü da kendi başına yaşêêr. Yok nicä sölemää, ani bän, orada ne yazılêr ya da o ne yazêr ya da onun adından, ani onnar benim fikirim. O artık nicä bir literatura personajı, kendisi yazêr, kendisi fikirlerini açıklêêr. Neçin ölä, neçin, bän bilmeerim, ölä oldu. Ani benim aklıma geldi ölä bir personaj. Da başladım şakadan. Şakadan, ama te kimär kerä o kendisi orada nesaydı yazêr. Hepsi dä o kadar aktual, o kadar aktual işlär. Yok nicä olsun bişey te bölä Gagauziyada mı, dünnä uurunda mı, ani etius bunu esap almasın. Alisa, bän etiusu dediği zaman te искушение, rus dilindä okuyacam bunu. Брось ты эту писанину, Этиус, хоть в пустыню уходи, хоть в дремучие леса, а лучше в затвор уйди, дай обет молчания и неписания. Ну, хочешь, славу тебе дадим, хочешь, богатым сделаем. Пробуй всё, что хочешь. Отойди от меня, рогатый. Тук-тук, монсеньор. С кем это вы разговариваете? Да олень какой-то пристал, взятку предлагает. Ну, что в этом? Сегодняшний день с его пороками, с его недостатками, да, взятки, политика, İnsannarda, da, gagauzça mı? Gagauzça ilerledelim, elbetki. İnsannarda yaşamasında, insanın yaşamasında çok kerä olêr bölä durumnar. Açan insan, te dedik, lafettiydik bunu başta, ani çekederlär açan atmaa batak, kir, topaç. Nasıl annamaa, ani boşuna mı atılêr bunnar, asaydı var halizdän mi? Çok kerä atılêr boşuna. Ya da bir neetlän, ani köstek koymaa. Bu o kösteklerdän biri. Satira lafedersä, ama satirayı annamaa deyni burada da lääzım biraz hazırlıklı olsun insan, ki satirayı okumaa. Kimisi sanêr, ani kim diil hazır, nicä dediniz. Onnar sanêr, onnar hepsi halizdän. Ya o insan, personaj halizdän da savaşêrlar aaramaa, kim bu, kimä benzeer. Ya da Sizi zorlatmêêr mı bu? Ani insan düşüner, Etius, o siz mi? Ya da kimsä beki, ya da beki kimsä deer, sän benim için yazdın. Ama kimä, bän tutmêêrım aklımda, bence yanılêrım, beki Tolstoya sormuştular ölä bir soruş. Что вы хотели сказать этим своим произведением? Bir annatma mı, nesaydı, roman mı? O da düşünmüş, ya da Çehov mu olabilir, tutmêêrım aklımda. O da demiş, чтобы ответить на этот вопрос, я должен написать это произведение заново. Ne istärdim sölemää, söledim. Söledim. O artık insannar annayacek mı onu, annamayacek mı, nasıl annayacek, yannış mı annayacek, o diil avtorun işi. O öncä küçük uşaktı. Duudu mu, da yaşêêr kendi yaşamasından. Bän isteerim, bilerim, ani siirek, ama gelersiniz Gagauziyaya. Çünkü ana-boba evi burada, ana topraa burada, bir dä deerlär, ani ev çeker, çeker olmalı. Ama burada, bilerim, ani var dostlarınız da, angıları çok sıra da görerim, Feysbukta koyêrsınız portretleri, siz bulunêrsınız Marfa hem dä Mariya monastırında. Başka erlerdä mi var, ne verer sizä bu baalantı klisä erlerinnän? Diil ana topraannan, ama klisä erlerinnän. Var nicä mi açıklayasınız? O manastır, Marfa hem Mariya manastırı, Moldovada bir erlerdän ölä, neredä bän kendimi duyêrım nicä evdä. Hem dä neredä beni kablederlär dä orada nicä evä. Sormêêrlar, dooru, bu çok gözäl manastır. Bakmêêrlar politika, başka işlerä, başka soruşlara. Bakêrlar sade insanın canına, insanın kişiliinä. Da o kadar. O klisedä, neredä siz işleersiniz, var, nicä bän annadım, bir dä muzey. Hem dä eski kiyatlar, nesoy zenginniklär, nesoy paalılık o muzeydä korunêr? Var bir küçücük muzeycik, biz yaptık. Bizim o klise kurulmuş taa 19. asirin bitkisindä. Da o baalı o Afonun, Afonda, apostol Andrey Skitinin bir klisesi, bir yapısı. Da palomniklär, hacılar, kim gidärmiş Afona, buradan bizim gagauzlar da kim gidärmişlär ya Afona, ya İerusalimä, onnar Odesada pinip gemiyä gelärmişlär İstanbula. Burada kalırmışlar bu evlerdä, o odalarda, karantindä. Sora pinip genä gemiyä gidärmişlär, Afona gidärmişlär, İerusalimä gidärmişlär. Da onnardan te 130 yıl içindä var popazların rubaları liturgiya için, var ikonalar, var kiyatlar. Bizim klise kapanmamış, öbürlär orada kapanmış, sora açılmış, onnar diişilmiş. Bu Apostol Andrey klisesi kapanmamış. Da te ne korunmuş bu 130 yıl içindä, biz savaşêrız onnarı öteyä dooru korumaa, da musaafirlerä dä göstermää, annatmaa. Deersiniz, ani az Moldovadan insannar az bilerlär bölä erlär için. Sizin baalantınız büükelçiylän, posolstvo, büükelçiylän Moldovada, angısı ani bulunêr Türkiye devletindä, var mı acaba bu soruşları yok nicä mi lafetmää, nesoysa programaları bekim kurmaa, ani hristiannara Moldovadan açıklamaa da o erleri, halizdän dä büük ayozlu erlär, angıları var Türkiye devletindä? Onnarı var nicä yapmaa turizma uurunda kim işleer, agentstvolar ya da firmalar. Neçin deyni bizim insannara dediynän Turţiya, Türkiye, onnar aklına ilk geler deniz, var nicä gitmää orayı dinnenmää, otellär, всё включено. Ya da İstanbula geldiynän onnar taa çok alış-verişä gelerlär, çok var neredä alış-veriş yapmaa. Ama bunnarı var nicä yapmaa ölä tur ya da programa taa çok lääzım firmalar, turizma firmaları yapsınnar. Başka Rumıniyadan, Bulgariyadan, Gruziyadan yapêrlar da orayı getirerlär speţialno avtobusları, palomniklerä, bölä gezilerä. Da onnarda var başka programalarda, ama deyecez ki, bir gün onnar gezerlär kliseleri, manastırları. Onnar artık bilerlär. Taa Moldovadan bölä bän taa razgelmedim, görmedim, ama var nicä yapmaa. Büünkü gündä bekim, büünkü gündä bekim yok, ama sanêrım, herbir küüyün istoriyasında var ölä olaylar, açan taa 1890-ıncı yıllarda buradan insan, kim bilsin, neredä yayan, neredä taligalarda gidärmiş İerusalimä, nicä siz sölediniz, başka erlerä deyni, Afona gidermişlär da. Bizim Avdarma küüyün istoriyasında da var bir karının istoriyası, nicä o pasport Odesada bir yılın içindä yapıp, taa İerusalimä etişmiş, geeri dönmüş, nesoy bizim küüyün insanı, bütün klisä toplanmış deyni geçirmää onu bu uzak yola. O zaman, 1898-inci yılda, kolaylık bularmışlar. Yayan, taligada, uçaklar yokmuş. Büün, ne yazık ki, biz bu kolaylıkları kullanmêêrız, ne var elimizdä. Bekim burada taa bir gözäl fikir büün duudu, buna da beki kolaylıklar bulunacek. Birkaç minudumuz taa var da, bän isteerim biraz da tölä girmää insannık, hem dä yaşamak halizdän dä pek zor. Bunu sorsan herbir insana, herbir insan deyecek, ani yaşamak kolay diil. Ama herbir vakıtta da olmalı yaşamak bir taraftan pek zor, var çok problemalar, angılarını lääzım çözmää, öbür taraftan da yaşamak pek tatlı bir iş. Herkez insan isteer erin üzündä ne kadar taa çok gün geçirsin, yaşasın, sevinsin. Ama yanımızda cenk gider. Hiç kimsey düşünmärdi, bän sanêrım, ani hiç kimsey, kim ani raat gecedän yatardı, sabaalän istärdi kalkmaa hep ölä, okumamaa o haberleri, ani neredäsä patlamış bombalar, raketalar, uşaklar, cannar kıyılêrlar. Gagauzlar da bölünmüştük o zaman, açan böldü bizi Sovet Birlii, deyelim. Sovet Birliindän sora kaldık başka devletlerdä, Ukrainada biraz, biraz burada Moldovada. Şindi bu cenk bizä ölä geler, bizlän Födorlan çok lafederiz dä, ölä geler, ani taa da uzaklaştırdı gagauzları Moldovadan o gagauzlardan, kim Ukrainada. Cenk soruşunu çok kliselerdä dä lafederlär. Kusura bakmayın. Bekim bän şindi dooru kendi soruşumu koymayacam. Bekim ondan diil, bekim, ama sade olmalı ondan, ani bän diilim o kadar derindän hristian, nicä ani lääzım olmaa da duymaa, bilmää, nicä bu soruşu şindi taa kolay, taa dooru, diil taa kolay, ama taa dooru sölemää. Ama bän te hep düşünerim, nicä biz, hristiannar, cenki işidärkän, cenki görärkän, biz deeriz, ani ölä dä lääzım. Te ölä dä onnara lääzım. Kim bölä deer? Çoyu var, çoyumuz var aramızda bölä deerlär. Kim bölä deer, ani ölä dä lääzım, ya da sevinerlär, ani neredäsä gider cenk, patlêêr bombalar. O neyi gösterer? Gösterer, ani o insannar beki dä gitmişlär kliseyä, beki dä onnar klisedä izmet eder, onnar var nicä olsun büük uurda da klisedä. O gösterer onu, ani Evangeliyayı onnar beki dä okumuşlar, ama o geçmiş onnardan bir tarafa. İşte onnar oradan bir şey annamamış Evangeliyadan. Çok yazık hem ayıp, ani Ukraynadakı gagauzlar, uje artık dördüncü yıl gider nicä cenk, bekledilär Gagauziyadan bari bir laf, destek, yardım, acızgannık. Onnara da ofiţial uurda hiçbir şey çıkmadı, hiçbir dä laf çıkmadı. Ayırı insannar nesaydı yaptılar, nesaydı savaştılar, beki sölemää, beki arayıp sormaa, nasılsınız siz orada, ne gider, ne olêr, Odesada çok var gagauz. Hep patlêêr Odesada, ne oldu? İzmaila düşer, Reniya geler, buraya Bolgrada kadar geler. Ama ani bir Gagauziyanın adından biri çıksın da nesaydı sorsun, bir açıklama yapsın ya da orayı arasın da sorsun, nasıl onnarın durumları, olmadı. Bu büük bir ayıp, büük bir yazık. A cengä seviner te o insan, angısı düşünmeer, ani yarın o cenk var nicä gelsin onun evinä. Yarın bizim evimizä gelirseydi, o insan genä mi sevinecek, ani islää mi oldu, ani patladı, islää mi oldu, ani ölä dä lääzımdı mı olsun? Büük bir yannışlık, hem bu gösterer onu, ani insannar hristiannık, Evangeliya, ne var Evangeliyada önemli işlär, onnar hepsi boşuna geçmiş. Beki onnarı okudu, ama hiç okumamış gibi. Biz birkaç kolverim yaptıydık başka insannarlan, kim ani istoriyaylan baalı, kulturaylan baalı. Da bir sıra lafettiydik aaçlık zamanını da bizim insan, te cenktän şindi geçerim aaçlık zamanına, o represiya vakıtlarına. Da neçinsä bizim aramızda gagauzlar istämeerlär tanımaa istoriyamızın o bölümünü, neredä ani zarar verildi halkımıza. Hem represiyalardan, hem dä aaçlıktan. Te siz nicä inancı, kliseci insan, nicä düşünersiniz, neçin biz bölä isä, biz insannar? Bu taa büük bir soruş ortaya çıkarêr. Gagauzlar diil sade bu konuda, diil sade bu temaylan olsun, ani onnar sınırlı. Taa geniştän, gagauzlarda yok ölä sevgi, yok ölä asret, nicä deyni, тоска istoriyasına, kendi istoriyasına, ölä merak. Bu şindiki bizim gagauzlarda diil sade, ani şindi yaşêêrlar. 10 yıl geeri dä, 100 yıl geeri dä öläymiş. Neçin deyni, te onnar nicä kalkmışlar, geçmişlär Balkannardan. Biz neredän bileriz bu istoriyayı, 200 yıllık istoriyayı? Arhivlerdän. O administraţiya, ani burada onnarı vermiş toprak, erleştirmiş, koymuş küülerä, yazmış hepsini. Biz oradan bileriz. Ama gagauzların içindän biz bilmeeriz. Yok bir dä yazı, ani Mihail Çakir çekti. Ne zaman? 19. asirin sonunda, 20. asirin başında. A ona kadar, ani gagauzların içindän biri meraklansın, yazsın, aaraştırsın, yok da bu şindiyä kadar ölä gider. Bizim te göçücü ruhumuz mu bunda, neredänsä Altaydan Orta Aziyaya geçmişik, oradan Balkannara, Balkannardan buca, bizim bu göçücü ruhumuz mu kabaatlı bunda? Ama var ölä, olmalı, var ölä halklar, ani angıları sever istoriyayı, angıları, vot, meraklanêr istoriyayı. Ne için lääzım bilmää istoriyayı? Neçin deyni o bir, te o temel soruşlardan birinä cuvap verer. Neredän biz geleriz? Da bu yok, bizim kanımızda yok. Ne yazık ki. Beki onun için, nicä siz dediniz, ani yokmuş bir erleri, otursunnar da desinnär, ani te bu bizim erimiz, büün burada, yarın başka erdä, 100 yıldan sora kim biler, neredä olaceklar başka erdä. Şindi vakıtlar diişer, biz dä diişeriz, insannık yapımız da diişer, a mentalitetimiz dä diişer, bän isteerim düşünmää. Diişiler, yavaş-yavaş diişiler. Umut ederim, ani diişilecek. Hep o kadar lääzım getirsin bizi dä o noktaya, açan biz kendi istoriyamıza, kendi geçmişimizä açık bakışlan, diil yalannarlan dolu, ama açık bakışlan lääzım bakalım, tanıyalım, kabaatlıları aaramayalım, zerä fayda yok aaramaa kabaatlıları. Ama düzmää kendi yaşamanı ileri dooru var nasıl sade o zaman, açan, dediiniz gibi, bilecez, kimiz biz, neredän biz, hem dä nereyi gideriz. Pek beendim bu üç soruşu, angıları, ani, elbetki, insanın yapısını, özünü çıkardêrlar üzä. Saa olasınız. Burada nokta koyalım mı? Saa olun. Çok saa olun. Vakıdınızı aldık. Siz dä zaametinizi saymadınız, geldiniz. Saa olun. Sevindik, ani Gagauziyada bu kısa zamanda, ne zaman siz bulundunuz, buldunuz vakıt bir studiyada gelmää. Saa olun. Bän dä çok sevindim. Ani çok hızlı zaman geçti. Hiç denemedim. Çok işlär lafettik. Saa olun. Sanêrım, ani sesleyicilär dä seslesinnär, onnar da düşünsünnär bu konuları, bu temaları. Saa olasınız. Saa olun. Saygılı dostlar, burada, doorusunu sölemää, bu kolverimi lääzım kapatmaa, ama te içimizdän geler, ani lääzım taa lafedelim. Hadi biz burada söleyelim sizä saalıcaklan, ama kendimiz bakacez ileri dooru taa. Saygılı Viktor Kapuşinın biraz zamanını taa düşüneriz almaa, çünkü gözäl temaya taman girdiydik, bu da programanın bitkisindä oldu. Gagauz Media YouTube kanalında mutlak bakın, dostlar. Bu Eni bakıştı. Büün biz, Ekaterina Jekova, Elena Karamit, burada Viktor Kapuşinlan lafettik. Sizä deeriz, kalın saalıcaklan gelän buluşmalardan. Biz hepsimiz isteeriz yaşamamız olsun düzgün. Biz hepsimiz isteeriz mediţina olsun kaliteli. İsteeriz düz yollar hem pak su. İsteeriz işimiz islää ödensin, pensiyalar olsun üüsek, işlesin kanonnar. Biz hepsimiz isteeriz Moldova ilerlesin. Da bu bizi birleştirer. Güçlü Moldova için Eni bakış.